Eyunivasiti, akaragita kare abakonya gokura. Ogochia korigereria ebudget ase ebunge, teiyo. Igoro narenge goseka ekero toisaransete ase ecommittee. Egento nkeroo before ebudget gekorokwa Budget Policy Statement, BPS, gekoorokia inki eserekari ebangete gocha kobeka ase ebudget y'omwaka oyo ogocha. Aria nonde ase ekamati ya elimu ngachia korigereria elist gose ndore gose Nyamira University nebekire ase eBPS echa koba ase ebudget nkanyora naende noetire isiko emegano ekonya koruegwa. Barigirie ebitongoro bike igo ebiragita babegete aria. Bakobang'aina nari chikura ng'a motebe ng'a eserekari eye yakorire egasi. Serikali teiyo y'oborimo naende eraire goetania eye. That is why twatebire 2027 omonto oyo okorokwa Samoei Ruto ere aragende atumoke na abaibi baye. Bono ntobwate united opposition. Togosaba ng'a echere agwo na Fred Okengo Matiang'i ngotarera are gosiana abasani baye gochakera Jumatatu mpaka Jumatano. Iga abagusia aria esimore, mokoigwa ngoetera bare ang'e nesimore, moche ase obonge, mobaorokie obwanchani. Oria onde nere kagocha, momocha gose okoo ekero ere ngoakana are. Ekebarua ekonda ye rituko, ero tobasa gokora ki? Komocha kogenda. Manya ekero oria onde agocha, rigia kende kere yero mwao, kebesiti, eswenta, egoicha ere yero. Gekobora piri giakagobi yero, beka siokoo ekonda ye rituko omosara noro. Ekiagera eri nebesa eria yao y'abana, nere eria ekoretwa gari. Genda oyinke oretere principal igaa omwana anya gosoma. Serikali teiyo y'oborimo naende eraire goetania eye. That is why twatebire 2027 omonto oyo okorokwa Samoei Ruto ere aragende atumoke na abaibi baye. Bono ntobwate united opposition. Togosaba ng'a echere agwo na Fred Okengo Matiang'i ngotarera are gosiana abasani baye gochakera Jumatatu mpaka Jumatano. Iga abagusia aria esimore, mokoigwa ngoetera bare ang'e nesimore, moche ase obonge, mobaorokie obwanchani. Oria onde nere kagocha, momocha gose okoo ekero ere ngoakana are. Ekebarua ekonda ye rituko, ero tobasa gokora ki? Komocha kogenda. Manya ekero oria onde agocha, rigia kende kere yero mwao, kebesiti, eswenta, egoicha ere yero. Gekobora piri giakagobi yero, beka siokoo ekonda ye rituko omosara noro. Ekiagera eri nebesa eria yao y'abana, nere eria ekoretwa gari. Genda oyinke oretere principal igaa omwana anya gosoma. Neri yao ya SHA, genda oyinke igo omongo okoroma ogore ekonini obeke monwe. Twaigwananire? Eye yaito ya Jumatatu. Tonya korigia uniform aye genda ase obwanchani ekiagera aba nabwo totagete baire eserekari bacha gokonya ense eye. Nkomomiga tore. Agakanga ng'a bono ng'a aba bande aba abagotu bono nkorosa bare. Ntwarosie agakundi kande ka abasae. Mwatoroche Kitengela? Mambia Kakamega tore. Nkomiga tore omonto oyo mpaka ariga more. Akamenta chibaango, bono ochakire goteba bono nkorusia inde. Nki kwamenterete? Ng'a nario ocha gotong'aina ng'a kwarusirie? Ndakoure egento, mambia nkoiranerie egento nakourete. Ningotebie ng'akere chinkobi? Nkoibere, ginkobwatu ntebe ng'a nairanire ende ng'a ntebie asanti. Ebango yago kei neria amentete. Ntokomwabera. Tiga naintwe tobaorokie elesoni ng'a otakoreti egasi buna bogetutu yakabeire. Bogetutu otakoreti egasi abake gotebigwa naki? Nere buna yamosigire tiakore ki? Tiga ase abwo etamu yaye entang'ani buya akure agende Singapore ase atotebiri abwate evisa gochia. Intwe totagete kogenda Singapore, Kenya totagete gokora ki? Tiga torosi ense yaito ebwenere. Inki totagete korokera ense yaito erieta ri'ense eng'ao? Igo intwe tore bwe Nyasae eng'ao? Hatutaki hayo maneno. Kwa hivyo Jumatatu, Jumanne na Jumatano viongozi wetu watakuwa hapa wakiangazwa na Fred Okengo Matiang'i na marafiki zake Martha Karua, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa na Tembea nonye ninche I will be there nakwani inche tindi omorageri intwe ntori kogoswa intwe ntori kogoswa ekiagera erasima totenenere ekeene na abana baminto baria bagosima okonya gotebia abanto baito banya goteba tutam Tafadhali tenenera ekeene. Bono twachenchire erangi yaito nembari echama Jubilee. Twaigwananire? Moroche ekokera yachenchire? Nainwe mori gochenchi nainche? Totare amo tobwaterane torore ng'a naintwe twakonyire egesaku giaito naende twabekire omorai ore omwegenwa. Igoro aria akonye ense yaito ya Kenya. Gento ekenene momobeke ase amasabo, inwe abanto b'erongani inwe abanto mwaete gosaba kabisa. Na inche mwansaberani, nkoratene nande egari igoro ginkonya gotwora, bakonduta entura goyaeta kando. Tatwancheti monto oria, kwansa intwe abaremu, mwanya gotosabera, nario tonya koboka, tari bo? Obuya mbori ng'a akamobere kane nagake norute entorago nabwo oranyore toike toake etageti. Tindi rahisi koibacha? Ee. Motosabere, Nyasae atoe afya engiya, tobakorere tokorere na abana aba baito. Tiankorera abwo tuseme asanti sana. Teri rero rituko ri'omoerio nachia.